Samuel khatna bung 14. Jonathan thilhih hangsan. Huan hichi ahong hi a, ni khat Saul tapa Jonathan in a galvan tawipa tangval kiangah, Kisa dih, gal langkhat a Philistia mi galvil sepaih omte i va, te omna ah i va hoh ding, a chi hi. Himahleh a pa a hilh kei hi. Saul bel Gibea gam tawp lam pek a Migron a theibuhfai kung nuai a om hi. A kianga om mite 600 ahi uh. Silo a Toupa siampu Eli tapa Phinehas tapa Ikabod unaupa Ahitub tapa Ahija siampu puanak silh a om hi. Jonathan a hoh chih mipite'n a thei kei uhi. Jonathan in Philistia mi galvil sepaihte omna ah hoh a tupna phaizang leh phaizang kikala a lang tuaktuak ah suangpi sang tak a om hi. A khat min Bozez ahi a, a khat min Senen ahi. Suangpi sang khat pen Mikmas zawn mal lam a om ahi a, a dang khat pen Gibea zawn sim lam a om ahi. Jonathan in galvan tawipa tangval kiangah, Kisa dih, zek sum louh sepaihte omna ah i va hoh ding, Toupa'n thil a hon hihsak kha mai hiam? Toupa adinga a tam hiam, a tawm hiam, a hotdamna ding bangmah dal a om tuan ngal kei a, a chi hi. A galvan tawipa'n a kiangah, Na lungsima om bang takin hih in, ngai in, na lungsim bang geih ka lungsim ahi, a chi hi. Huchiin Jonathan in kisa in a kiang uah, I va hoh gal kah dia, i va kimusak ding, i kiangah nang, na kiang ua ka hong matan uh na om un, a hon chih uleh, i mun ah i ding kinken dia, a kiang uah i hoh tou kei ding. Ka kiang lam uah hong tou un, a chih uleh bel i hoh tou dia, Toupa'n i khut ah amaute a hon pia chih ei adingin chiamtehna ahi ding, a chi hi. A nih un Philistia gam mi galvil sepaihte a va kimusak uhi. Philistiate'n, En dih uh, Hebru mi a bukna leihawm apan a hong paikhia uh, a chi uhi. Galvil sepaihte omna ah mite'n Jonathan a galvan tawipa hong pai tou unla, thil bang hiam ka hon ensak ding uh, chi in ana sam uhi. Jonathan in a galvan tawipa kiangah, Hon zui tou dih, Toupa'n amaute Israelte khut ah a pe ta, a chi hi. Jonathan a khut leh khe toh pangin a kal tou a, galvan tawipa in a zui hi. Amau bel Jonathan ma ah a puk ua, ama nunga galvan tawipa'n amaute a that hi. Jonathan leh a galvan tawipa'n a thah masak pen uh mi 20 vel lou ching khat bawngtal leh leilehna chia sung ahi. Giahmun leh gamlak a mipi tengteng a ling ua, galvil sepaihte leh lokmite leng a ling sam uh. Huan zin a hong ling a, huchi nakpi taka linna a om hi. Philistiate tunga vualzohna. Benjamin gam Gibea ah Saul galvil mite'n a en vialvial uhi. Ngaiin, mipite zulin a zul khe zungzung ua, khatlam khatlam ah a kiphutuah muimui uhi. Huchiin Saul in a kianga mipi omte kiangah, Tuin kisim unla, kuate ahia kimlou hong ki en dih ua, a chi hi. A hong kisim uleh ngaiin, Jonathan leh galvan tawipa ana om kei uhi. Saul in Ahija kiangah, Pathian bawm va la dih, a chi hi. Huailaiin Pathian bawm Israel suante kiangah a om hi. Huan hichi ahong hi a, Saul in siampu a houpih laitakin Phinehas mite giahmun lamah thawmging a ngaih semsem hi. Saul in siampu kiangah, Na khut kai kik in, a chi hi. Huchiin Saul leh a kianga mipi om tengteng a paikhawm ua, kidouna ah a hoh ta uh. Ngaiin, amau leh amau namsau in ana kisat tuah ua, huchiin a pumbuai uhi. Huai banah tuma lama Hebru mite huai gamkim apan Philistia giahmuna amau toh na paitoute leng Saul leh Jonathan kianga omin Israel mite lamah a hong pang nawnta uhi. Huchi mah bangin Ephraim tanggam a Israel mi kibu tengtengin Philistia mite a taimang uh chih a na za ua, amau leng kidouna ah pangsam in a delh zui uhi. Huchiin huai niin Toupan Israelte a humbit ta hi. Beth-aven phain a sual uhi. Kidou khit a thiltungte. Huai niin Israel mite a lungkia ua, Saul in, ka melmate tunga phu ka lak dia, nitaklam ahih masiah kuapeuh in an a nek leh hamsia thuak hen, a chih ziakin. Huchiin kuamah in an himhim a chiam kei uhi. Mipi tengteng gamnuai a va tung ua, lei ah khuaizu ana om hi. Mipite gamnuai ah a va tun un, ngaiin, khuaizu ana tak khia hi. Himahleh mipiten hamsia a lauh ziak un kuaman khut in a sawkin a chiam ngam kei uh. Himahleh a pan mipite kichiam a vau ahihlam Jonathan in theilou in a khut in chiangmong in khuaikhak a dawt a, a kam ah a guang in a ne ta. Huchiin a mit a hong chiang ta hi. Mipi laka mi khat in a houpih a, Na pan zaw mipite tuni a an ne peuhmah hamsia thuakin om hen, chi a vau bikbek hi ven. Huchiin mipite a bah uhi, a chi hi. Jonathan in, Ka pa mite buaisak lel ahi ve. En ta unla, khuaizu tawmchik ka chep ziakin ka mit a hong vak tak dan, mipiten gallak thil a muh peuhpeuh uh tuniin a utut uh ne thei le uh vak na tel in, chi a. Huaiziakin Philistia te temsau thah loh loh i hi ve, huaiziakin Philistia te tamsem thah loh loh i hi ve ua, a chi hi. Huai niin Mikmas apan Aijalon tanin Philistia mite a dou uh, huchiin mipite a bah mahmah uhi. Israel mite khelhna. Mipiten a gallak uh thil a bawh in a bawh uhi. Belamte, bawngtalte leh bawngnoute a man ua, leitual ah a that ua, mipiten a sisan toh a ne uhi. Ngaiin, mipiten a sisan toh nein Toupa tungah a khial ta uh, chiin Saul a hilh uhi. Aman, Na ta lek ta uhi, ka ma ah suangpi lian khuk un, a chi hi. Saul in mipite lakah, Vak zak vek unla, a kiang uah, Michihin a bawng hon kai hen, michihin a belam hon kai hen, hiai ah hong gou in ne hen, a sisan toh ne a Toupa tunga thil a hihkhial louin va chi in un, a chi hi. Huai zanin mi tengtengin amau bawngtal chiat uh a hon kai ua, huai ah a gou uhi. Saul in Toupa adingin maitam a doh a, huai pen Toupa adia maitam bawl masak pen ahi. Saul in, Zan chiangin Philistia mite va dou unla, zing khovak tanin sual ding uh, kuamah i hawi kei ding uh, a chi hi. Amau hoih na sak peuhmah hih in, a chi uh. Siampu in ahihleh, Pathian naih ni, a chi hi. Saul in Pathian a dong a, Philistia mite ka va sual diam, Israel khut ah amaute na pe diam, a chi hi. Himahleh huai nin a dawng kei. Saul in, Nou mipi heutu tengteng hong nai dih ua, tuniin koi pen ahia i khelh uh theihkhiak tum dih uh. Israel hondam zelpa Toupa a hin lai tenga, ka tapa Jonathan hilhial in ana hihkhelh, amah a sih ngeingei ding ahi, a chi hi. Himahleh mipi laka mi kuamah a dawng himhim a om kei uh. Israel tengteng kiangah, Noute a tuamin omkhawm unla, kei leh ka tapa Jonathan a tuamin ka omkhawm ding uh, a chi hi. Mipiten Saul kiangah, Hoih na sak bangin hih in, a chi uhi. Saul in Toupa Israelte Pathian kiangah, A diktak hon hih langin, a chi hi a. Aisan pen Jonathan leh Saul tungah a puk a, mipite bel a hul uhi. Saul in, Kei leh ka tapa kikalah aisan un, a chi hi. Huchiin Jonathan tungah a puk hi. Saul in Jonathan kiangah, Bang ahia na hih, hon hilh in, a chi hi. Jonathan in a hilh a, Ka chiangtawi mongin khuaizu neuchik ka na chiam hi, ngaiin, ka sih ding mah ahi, a chi hi. Saul in, Pathian in a hih hih in hih mai hen, Huai sangin thupi zaw in leng Jonathan na si ngeingei ding ahi, a chi hi. Mipite'n Saul kiangah, Israel lakah hiai hotdamna thupi mahmah hihpa Jonathan a si dia hia? Si lou hial ding. Toupa a hin laiteng a samzang khat leng leiah a ke het kei ding. Tuniin Pathian toh a semkhawm uhi, a chi uh. Mipite'n Jonathan a hondam ua, a si kei hi. Saul in Philistia mite a delh lai a kiksan ta a, Philistia mite amau om mun ah a paita uhi. Saul vaihawmna leh inkuante. Saul in Israelte tungah vaihawmna a la a, a ning teng ah a melmate Moab, Amon suante, Edom, Zobah kumpipate leh Philistia mite a dou a, a kiheina peuh ah a vualzou zel hi. Hangsan takin gal a dou a, Amalekte a zou a, a lokmite khut apan Israelte a honkhia hi. Saul tapate bel Jonathan, Ishvi leh Malkisua ahi ua, a tanu nihte min hiaite ahi: a upazaw Merab ahi a, a naupangzaw min Mikal ahi. Saul zi min Ahinoam ahi a, amah Ahimaaz tanu ahi. A sepaih heutu min Abner ahi a, amah Saul paneu Ner tapa ahi. Saul pa Kis ahi a, Abner pa Ner bel Abiel tapa ahi. Saul damsung tengin Philistia mite toh nakpi takin a kidou uhi. Saul in mi hat leh hangsan a muh peuhmah a nuaia sem dingin a la zel hi.